Loite ho, hiche thusim hi rickshaw tol kum 70 a upa tehse khat na hi ahin. Hichepa hin insung aji achate avahna dingin rickshaw atol jin iti chun, rickshaw atolna a sum le pai amu ho chun neh le chah achoh in aji le achate hi avah jin ahi. Hiche tehsepu min hi Ramesh ahin. Ramesh hi Mumbai gamsunga cheng ahin, achenna mun a chun rickshaw hi niseh in atol jin aji achate chu ahin vah in ahi. Nikhat hi tehsepu jong sun nilhum hel a hin rickshaw hi atol in, jan ahi ding phat hin ama jong inlang kile ding ati tan, adap chu toh ahile, inlang jon hin ache tan ahile, lampi mun khat a hin nungah melhoi tah khat, khangdong khat hin Ramesh chu ahin nga tan. Hiti chun inlanga thah ding hin ahin sei tan ahile, tehsepu in jong adapsah chu toh ahile, agana thei vang chun a inlang mun chu gathah ding atin, speed thet in atol in aleng tho jing tan ahile, anunga tou nungah melhoi tah nu chun, "Are, are, hepu, ibola hitah a hatna chun atol jing hitam?" atin ahile, Ramesh in jong numeinu koma chun kithing chol chol in adapsah pumpum chun, "Ahipoi, dap kasa behseh jeng e, agana thei banga hung thah lhung loi a inlang kile loi ding kati hi," atin ahile, numeinu chun imacha asei tapon ahile, Ramesh in jong a rickshaw chu speed thet a hin ahin tol kit tan ahi. Hitia ahin tol kit phat na chun numeinun jong tehsepu chu aga tuh in ahile, tehsepu chun, "Ipi dinga neituh ham?" atin ahile, numeinu chun adonbut pon, aha nai cheh in ahile, tehsepu jong chu aning kihal in a rickshaw tol chu angah in, "Ipi nabol ham, hichu nabol thei lou ding ahi," atin ahile, numeinu chun Ramesh koma chun, "Ahipoi hepu, hiti tah tol a chu neihin dap nasah lou vang a ken dap kasah val jeng ahitai," atin. Hiche jou chun numeinun jong tehsepu koma chun asei be kit in, "Ahi hepu, kavet na hile nang hi kakipahsah nom e, kakipahsah ding ham?" atin ahile, tehsepu chun, "Hithei lou ding ahi, imacha hithei lou ding ahi," atin ahile, numeinu chun, "Ahipoi, sum tamtah pi kapeh ding nahi," atin, sum chu avetsah in tehsepu chu anom deh pon. Hiche phat chun numeinun jong, "Ipi le in lhun teng le tua sanga tamjo sum kapeh kit ding ahi e, kasei sei nanop dem?" atin ahile, tehsepu in sum adei jeh chun numeinu thusei chu anom tan, numeinu thu thua um dingin aum tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile, hetman lou kah in numeinu te in chu aga lhung lhon tan. In alhun lhon a chun numeinu chun tehsepu chu insung chun apuilut in, touna chung chun atousah in ama aga kisil in, akisil jou chun tehsepu koma ahung tou in hiti chun akihoulim lhon in ahile, tehsepu chu atha anom lheh jeng in, alung jong alhai lheh jeng in, phat chomkhat jou ahin numeinu chun tehsepu chu sum tamtah pi hi apeh in, "Ahipoi hepu, hiche sanga tam nadei beh ahile phat kit teng le hung kit tan," atin. Hiti chun tehsepun jong sum chu akilah in, numeinu te in dalhah in, in lam jon in ache tan ahi. Tehsepu Ramesh jong hiche langa aga vaitham jeh chun jan chu agei lheh jeng tan, pung 9 vel lah hi ahitan. Hiti chun ama jong in aga lhung tan ahile, ajinu chun, "Tuni lhah chu inati ham, nahung gei nave?" atin ahile, tehsepun jong ajinu koma chun, "Ahipoi e, poh ding thah lele ding atam jeh a kahung gei ahi," atin. Hiti chun sum aboncha chun apepon, themkhat chu apeh in, "Hiche, tuni kalodoh," atin. Hiti chun akicholdo tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, tehsepu Ramesh chu ahung thoudoh tapon, rickshaw tol dingin apotdoh tapon, akikutdoh tapon ahile, ajinu chu alung adong in ache phei in, ajipa koma chun, "Tuni natong a nache lou ding ham?" atin ahile, tehsepu chun ajou jou asei in, "Jan lhah dap val jeh a kakho se ahinte, kakho ase, kadat thei tahih," atin, ache lou ding chun asei tan ahi. Ajinu in jong ajipa in hitia asei chun asol teitei tapon, thipbeh chan aum tan. Sun lang tah ahin Ramesh jong athoudoh in hiti chun rickshaw akimat in, jan lhah chena numeinu te in lang chu ajon kit tan ahi. Ahi chu Ramesh ajinu chun, "Hitia nadammo ahile potdoh da jengin," ana tia, apotdoh ding chu ana jahda ahin. Ahinlah ajinu in ajahda na chu sun lang ahin donse talouvin, rickshaw chu akimat in, jan lhah chena nu, numeinu kom chu ache nom val jeh chun ana che chop jeng tan ahi. Tehsepu Ramesh jong ache che in ahile, hetman lou kah hin numeinu te in chu aga lhung tan. Amun alhun lhun a chun numeinu anu le pa chu in a kona ana potdoh go chet lhon in aga kitoh tauvin. Numeinu nu le pa chun, "Nang hi nahi ham, jan nilhah a kachanu free a rickshaw a in chan hung thah a chu?" atin ahile, Ramesh in imacha asei pon, anuisat in. Hitichun numeinu nu le pa jong mun chom a potdoh ding ahi lhon jeh chun apotdoh lhon tan. Amani potdoh doh chun Ramesh jong a insung uva chun alut tan ahi. Tehsepu jong asung alut na chun numeinu chun TV ana ve in ana kitung in ahile, ama jong numeinu kom chun aga kitung in ahile, numeinu chun, "Nachim lou ham o, aumdan hi nangpa hin agot be hinte o," atin ahile, hiche numeinu in asei chu, kum 70 a upa tehsepu chu akipah lheh jengin, ahan hiu hiu vin, imacha jong asei tapon ahi. Hitichun tehsepu in jong numeinu koma chun, "Namin ipi ham?" tin adong in ahile, numeinu chun, "Kamin hi Mukni ahi," atipeh tan ahi. Tehsepu in jong numeinu min ajah chun angainom lheh jengin, hitichun akeu limlim lhon in ahung umkhom lhon tan ahi. Hiche jou chun numeinu jong tehsepu chu sum tamtah ahepeh kit in, tehsepu jong in langa ding hin ahung kile kit tai. Hiche nikho chun tehsepu chu amahiu va hin in agalut tan. Ajinu jong chu alung adong lheh jengin, ajinu chu sum tamtah ahepeh in, "Vetang, tuni nikho a ijat sum kalodoh ham?" atin avetsah tan ahile, ajinun hiche amu chun alung adong lheh jengin ahi. Ajeh chu nidanga khojin chanchan atoh jongle themcha cha bou amu ji ahin, ahinla tuni nikho a chu amahiuva in hung ta a, che jong che vah kit lou, hiche jat lailai sum hoiya gakilah ham tin alung akham tan ahi. Hitichun phat ache che in, tehsepu Ramesh jong niseh a chun Mukni te in a chun ache ache che jing jin, nikhat hi ama jong ache kit tan ahile, Mukni te insung chun kinahna hi ana um tan. A insung a chun ana kina tauvin, ama jong insung agalut in ahile, Mukni anu le apa chun rickshaw tolpa amu lhon phat chun, "Nang hi nahei mo rickshaw tolpa niseh a kachanu toh kimuto jing pa chu? Vetang, kachanu hin nang toh kimuto to ahi tia insunga sum le pai jouse achai tau khule," atin ahile, tehsepu Ramesh chun, "Ahipoi, nagel khel e, hiti joh ahi ahi. Nachanu in kei sum eipeh a, eikou a, ama sese a kei kaum ji ahi bouve," atipeh in ahile, Mukni anu le apa chun, "Nang hi mipa khat nahi hilou ham? Ipi dinga hitia numei chapang chunga na um ham, nakichep ham?" atin ahile, Ramesh in jong seibe ding ahi tapon, athip chet jengin. Hiche chun Mukni jong ahung potdoh in ahile, anu chun Mukni koma chun, "Hitia hin um um ahile ji kaneisah ding nahitai," atipeh lhon in, Mukni anu le apa chun tehsepu hitia um lona jong chu achanu jeh ahi ti ahet them lhon jeh chun amanin jong tehsepu chu imacha alo lhon pon, hou jong ahouse lhon pon, in a kon chun ahin soldoh lhon tan ahile, tehsepu jong in a kon chun thipbeh chan ahung potdoh tan ahi. Tehsepu dinga jong lunggel nopna aum tapon, hiche phat chun direct in in ajon in, in alhun chun tona chungin atouvin lunggel nommo tah in aum tan ahile, ajinu chun anaiphei in, ajipa koma chun, "Tuni nikho a sum ijat nahin lodoh em?" atin adong in ahile, Ramesh in jong ajinu koma chun, "Tuni nikho in cheng khat jong kalodoh tapoi," atipeh in hitichun aumchan thil jouse, sum amu dan ho chu aseipeh tan ahi. Ramesh ajinu in hitia ajipa aumchan jouse ahet phat na chun alunggel anommo lheh jengin, hitichun phat ache che in ahile, lhani jou ahin Ramesh in jong masanga bang bangin rickshaw ahin tol in hitichun sum ahin lo kit tan. Nikhat hi ache lena chun Mukni hi ahin mu tan. Mukni amu phat chun aman jong angah in aga ven ahile, Mukni in jong ahin nuisat in, hitichun Mukni jong tehsepu Ramesh a rickshaw chung chun ahung kaldoh in, tehsepu in jong apu phei tan, ache phei lhon tan ahi. Amani jong ache pet lhon a chun, Mukni in jong tehsepu koma chun, "Ahipoi, ani ijat jou ham tengle, hiche lai mun dalha a gamdang a kapot ding ahitai," atin. "Phat masa a nakoma phat kana suhmang ji ho chu nom kasa lheh jeng ji e, kalung ahel lheh jeng ji e," atin ahile, tehsepu in sei ding ahepon, hiche Mukni in asei chu akipah lheh jengin, atipeh in, imacha dang aseipon hitichun achena ding mun chu athah in, aban vang akihoupi tapon ahi. Loite ho, tuni nikho a tehsepu Ramesh le numeinu Mukni amani kikah chu koi joh chu themmo ham, comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Hichan hin thusim akichai tan, ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.